Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning Oktoba shata 23 ya, Guptung ta praw dan 3 ya shana shiga ni hpe, ngai Nhkum Ja Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Masat 6 dap dung ginra de, Myen hpyen gumshem dap gaw Oktoba shata 22 ya shana 3:40 PM aten daram hta, Waintun bungli hte bawm 40 lang daram wa jahkrat kau da ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw gasat gala majan laja nga ai ginra shagu de sha n-ga, gasat gala majan n byin ai ginra ni de mung, nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam shani shagu ngu na galaw nga ai. Hpakan ginra kata hta mung, Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni hpyen ninggang jat bang nga ding yang rai nna, mung masha ni shanu nga ai mare kata ni de mung, hpyen kasu hkawm ai lam galaw nga ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw masat 6 dap dung ginra de ndai shata laman nbungli bawm laja lana lahkawng lang wa jahkrat ai re hte, machyi hkala si sum ai lam n nga ai hpe shi saw Uru Brang tang madun da ai. Myitkyina lamung zup shagit hpe Myen hpyen gumshem dap gaw Oktoba shata 23 ya shani kawn, nhtoi masat hkum pat da ai lam galaw ai hpe sagawn chye lu ai. Lamung zup shagit gaw Myitkyina hte Sumra Bum, Putao ginra de gun rai htaw shalai nga ai lammaw kaba ntsa kaw nga ai re. Ya na zawn hkawm sa hkrun lam pat kau ai majaw, mung masha ni galaw lu galaw sha kambau bungli hta mung dut dang wa shangun ai lam, dai lam hku nna gun rai htaw mawdaw gau nhkrang nga ai mawdaw la langai tsun ai. Myitkyina lahta daw alam mare, lamung zup mare kaw na Myen hpyen gumshem dap shagit pat kau ai majaw, nkau hkrun lam mawdaw ni bai nhtang mat ai zawn, nkau mawdaw ni gaw shagit hpaw na aten ala nga ai hpe shi saw sinna shi shiga jaw da ai. Samung Dingdung daw ginra ni hta ndai shata laman hpyen majan a majaw mung masha asak si sum ai lam law wa ai hte, koi yen hkawm ra ai mung masha ni law jat wa nga ai hpe na chye lu ai. Oktoba shata 22 ya shani hta, Mailung ginra, Pansan ngu ai mare kaw gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap gaw jet fighter nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, asak jahku ning ma kaji langai hte amyu 11 asak si sum mat ai zawn, mung masha ni a dum nta nkau mung hten za hkrum mat ai lam nga ai re. Dai ginra hta Oktoba shata 22 ya shani du hkra rai yang, Myen hpyen gumshem dap gaw nbungli bawm 30 jan lang wa jahkrat gasat ai lam mung chye lu ai. Dai sha n-ga, Tibaw hte Namtu ginra ni hta mung, Myen hpyen gumshem dap hte TNLA hpyen hpung lahkawng maga gasat gala hpyen masa grau grau shaja hkat nga ai majaw, dai ginra nga mung shawa ni gaw Lashu de hprawng koi yen ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Namti ginra Siden kaw hpyen koi yen nga ai Hpakan lam na hpyen yen mung masha ni malu masha hte kaga karum ningtum arung arai ni yak hkak ra kadawn nga ai lam, hpyen yen mung masha ni yu lakawn nga ai hpung ni kawn chye lu ai. Hpakan lam mayan na hpyen yen nga ai mung masha ni hpyen yen aten ladaw kaw na wa shinggan de pru nna tam sha na matu, mahkrun masa nmu ma kaji hte asak kaba sai ni gaw lawm, dum nta na lawm wa ai lusha hte ja gumhpraw ni gaw ma mat rai, yak hkak shwe chyum hkrum nga ai re. Ya ten madung ra kadawn ahkyak nga ai gaw n-gu malu masha, di, hka wan, si mawan ni rai nna, n shung shang wa sai re majaw, lum hpu hpun palawng hte hpun nba ni ra kadawn nga ai lam, karum ningtum hpung na sara langai tsun ai. Ndai hpyen koi yen nga ai ni gaw, hpyen majan a majaw Hpakan lung wa lam seng hpra mare kaw na htinggaw 19, masha marai 89 nga ai re hte hpyen koi yen shingbyi na shara n man ai majaw, nkau gaw mugawng de koi yen ai ni nga ai zawn, nkau gaw jinghku nta hkan mai byin ai hku shanu shingbyi lawm nga ai re hte, nkau gaw Myitkyina jaw masat hpyen dabang kaw htinggaw 81 hpyen koi yen shingbyi nga ai lam, shi sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai. Samung kaw Myen hpyen gumshem dap a majaw Oktoba shata 1 ya shani kaw nna 21 ya shani du hkra amyu shi marai 8 hte la marai 11 asak si sum mat ai lam mung masa bawng masha ni hpe karum madi shadaw nga ai wuhpung AAPP kaw nna hta shinggan la lu ai jahpan ni hta tang madun da ai. Asak si sum mat ai ni hta asak 2 ning re ai ma la kasha langai rau, 18 ning lu na ma kaji marai matsat lawm ai re hte, dai asak si sum mat ai ni yawng gaw Myen hpyen gumshem dap kaw nbungli hte bawm wa jahkrat ai majaw si sum mat ai re lam tsun da ai. Dai sha n-ga naw shagrin la ra ai asak si sum ai mung masha marai 13 mung naw nga ai lam mung tsun da ai re. Lai wa sai Oktoba shata 18 ya shani, Samung, Namsan ginra, Kawng He mare kaw Myen hpyen gumshem dap gaw nbungli hte jahten jasa n-gun kaba ai bawm wa jahkrat gasat ai majaw, asak 10 ning re ai ma kaji langai rau amyu 15, la marai langai bawm hkyep hkra nna, dai shara kaw nan asak si sum mat ai lam ni mung nga sai re. Myen hpyen gumshan dap gaw n tara ai sha, mungdan daru magam ahkang ya zing madu la kau ai hpang, mungdan de Myen hpyen gumshan dap hpe n ra sharawng ninghkap ai lam ni galaw wa ai re hte, Myen hpyen gumshan dap hpe ninghkap ai ni hpe laknak n-gun jai lang nna, gap gasat ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, majan byin ai lam n nga ai shara ni de mung nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam dingyang galaw nga ai. Dai hte maren, Jinghpaw mung kata hta mung, lai wa sai September shata 1 kaw nna, dai ni ten du hkra Myen hpyen gumshan dap gaw nbungli bawm jahkrat gasat ai lam, drone bawm jahkrat gasat ai lam hte, laknak kaba gap gasat ai lam ni shani shagu galaw nga ai lam, AAPP kaw tang madun da ai lam mung nga ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.